Bore da, a chroeso I sesiwn Clwb Cylch. Emma dwi I, a dyma fy ffrindiau, Dewin a Doti. Ydych chi'n barod I canu bore da, ffrindiau? Barod gawod eich dwylo? Barod? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Rydyn ni'n dda iawn, diolch. Bore da, Dewin, sut wyt ti? Bore da, Dewin, sut wyt ti? Bore da, Dewin, sut wyt ti? Rydw i'n dda iawn, diolch. Bore da, Doti, sut wyt ti? Bore da, Doti, sut wyt ti? Bore da, Doti, sut wyt ti? Rydw i'n dda iawn, diolch. Ydy pawb yn barod I canu gyda'n gilydd? Barod? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Bore da, ffrindiau, sut ydych chi? Rydyn ni'n dda iawn, diolch. Wel, da iawn chi gyd am canu. Heddiw, ni'n mynd I sôn am beth I ni'n weld wrth edrych trwy'r ffenest I creu offeryn. Mae Doti wedi bod yn edrych trwy'r ffenest. A beth mae Doti wedi gweld? Hen pot blodau. Cerrig. Darnau o pren. Hen bocs bwyd plastig. Pa fath o offerynnau Tybed mae Doti yn mynd I creu? Mae Doti yn creu drwm. Troi y pot blodau I fyny. Dal y darnau o pren. Ac yna, tapiwch I wneud sŵn drwm. Bwm, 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 tara ar y drwm. Wel, da iawn. A beth arall mae Doti yn gwneud? Gyda'r hen pot bwyd, gyda darn o glud. Barod Doti. Mae Doti yn rhoi glud dros y bocs. Lot o glud, falle fydd angen ychydig o help. Ac yna, gyda darnau o papur, sticiwch arno I creu gwahanol patrymau. Da iawn, Doti. Ti'n mynd help, Doti? Waw. Lot o sŵn. A nawr, wrth gludo fe ymlaen, mae Doti yn mynd I roi y creigiau tu fewn. Chi moyn cyfri? 1, 2, 3, 4, Nawr, ni'n mynd I roi y top ar ei ben a cau'r pot I lawr. Gwasgu fe lawr. A barod. A nawr mae Doti yn mynd I Dyna sŵn mawr. Ac eto, barod. Mae Doti yn mynd I Dyna sŵn. A hefyd, mae Doti yn gallu defnyddio darnau pren i'w bwrw fel drwm. Gobeithio chi wedi mwynhau gwneud offeryn. So beth am I chi edrych trwy'r ffenest a gweld pa fath o pethau ti'n gallu creu yn yr ardd I gwneud offeryn gwahanol. Ydych chi'n barod I cael stori? Mae Doti yn moyn stori heddi. A stori heddi yw Tywydd Elfed. Y cyhoeddwr yw Dref Wen. Diolch iddynt am ei cydweithrediad. Ydych chi'n barod am y stori, Doti? Mae Doti mynd I eistedd yna I weld y stori. Barod? Wii! Mae Elfed yn hedfan yn y gwynt. Gwynt yn chwythu.
Alfed yn hoffi gwylio'r siapau cymylau. Mae'n gweld siap tedi. Mae'n gweld siap cwningau. Beth wyt ti'n gallu gweld? Mae Dotty yn gweld siap eliffant. Ac hefyd siap crwban. Da iawn, Dotty. Fflach bang! Mae na storm dyrannau. Mae stormydd yn gyffroes, meddai Alfed. Dyw Dotty ddim yn licio'r storm. Ti'n iawn, Dotty, fydd e drosodd. Bwmp! Esgusodwch fi. Mae'n anodd gweld eliffantod llwyd yn y niwl. Mae Alfed yn lwcus bod yn lliwgar. Splish, splash, splosh. Mae Alfed yn chwarae yn y glaw. Mae Dewin a Dotty yn licio chwarae yn y glaw, gyda'i wellies a'i ymbrel. Mae Alfed yn taflu pliau eira. Mae'n taflu'r eira ac mae eira yn oer. Ond mae Alfed yn hoffi'r haul orau. Ond yw'n sbectol haul yn ddoniol. Ti'n gallu gweld sbectol haul Alfed. Mae Dewin a Dotty wedi bod yn gwisgo sbectol haul a'i hylif haul yn yr haf. Ydych chi moyn amser canu? Mae Dewin moyn canu. Mae Dewin moyn canu 1, 2, 2 deryn bach. Barod? 2 deryn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Jo. Dos i ffwrdd Jim, dos i ffwrdd Jo. Tyrd yn ôl Jim a tyrd yn ôl Jo. Fi di colli Jo. Ble mae Jo? Dyma fe oedd wedi hedfan i ffwrdd. Ydych chi'n barod i canu unwaith eto? Barod? 2 deryn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Jo. Dos i ffwrdd Jim, dos i ffwrdd Jo. Tyrd yn ôl Jim a tyrd yn ôl Jo. Wel, da iawn chi gyd. Ydych chi'n barod i weld beth sydd yn yr het? Ydych chi moyn weld? Mae Dotty moyn gweld beth sydd yn yr het. Barod i canu? Barod? Beth sydd yn yr het? Beth sydd yn yr het? Hei ho, heidi ho, beth sydd yn yr het? Ydych chi moyn gweld beth sydd yn yr het? Beth yw e? Y tywydd. Sut dywydd ydy hi heddiw? Barod i canu? Barod? Sut dywydd ydy hi heddiw? Sut dywydd ydy hi? Ydy hi'n braf? Ydy hi'n bwrw glaw? Sut dywydd ydy hi? Sut dywydd ydy hi heddiw? Sut dywydd ydy hi? Ydy hi'n oer? Ydy hi'n wyntog iawn? Sut dywydd ydy hi? Ac wrth edrych trwy'r ffenest, ych chi'n gallu gweld sut mae'r tywydd heddi? Ydy hi'n braf? Neu bwrw glaw? Ydy hi'n oer? Neu ydy hi'n wyntog? Ac mae'r cant i dod o'r cynllun trochi mudiad meithrin, croesi'r bont. Diolch iddynt am ei cydweithrediad. Ond dyma ni am heddi. Ydych chi'n barod i canu hwyl fawr ffrindiau? Ydych chi'n barod, Dewin a Dotty? Barod? 1, 2, 3. Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau. Mae'n amser dweud hwyl fawr. Dŵla lŵra bantani,
bantani, bantani. Tŵlalŵr a bantani, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr. Diolch am eich cwmni heddi. Cofiwch dod nôl i Clwb Cylch eto. Ond am y tro, hwyl fawr.